Пиртен пӗри шӑпах ҫак ятпа кун ҫути курнӑ кӗске кинофильма Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче пахаларӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн кинематографи служби хатӗрленӗ ӗҫре Иван Яковлев чӑваш алфавитне мӗнле хатӗрлени пирки кӑтартса панӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр юбилейӗнче паллӑ ентеш чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ курӑмлӑ ӗҫсем пирки тепӗр хут ҫӗршыв шайӗнче аса илчӗҫ. Кивӗ Пӑрӑнтӑк ялӗнчи удел училищи. Ачасем тӗн кӗнеки вулаҫҫӗ. Ваня Яковлев та вӗсемпе пӗрлех. Яковлев, продолжай. Иван? Я... Яко... Ҫичӗ ҫул иртсен хӑюсӑр та вӑтанчӑк ача лайӑх паллӑсемпе училищӗрен вӗренсе тухса мишавайра ӗҫленӗ хушӑра хӑй умне чӑваш алфавитне йӗркелес тӗллев лартать. Ӑслалӑх ӗҫӗсем пичетлет. Ну, Ваня, сан халь хӑвӑн алфавит ҫырма пулать. Мӗншӗн тесен кашни курак краглатма пӗлет. Ирӗкле вӗҫме вара кӑйкӑрсем ҫеҫ, а? Чӗмпӗрти арҫынсен гимназийӗ, Хусан университечӗ, пӗрремӗш йӑнӑшсем, умлӑ-хыҫлӑ хирӗҫле хаклав тата ытти те. Апла пулин те нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑнни, ҫине тӑрса малалла утӑм туни тата кӑмӑл пысӑкки ҫамрӑк Яковлева ҫитӗнӳ патне илсе ҫитерет. Иван Яковлевич, вы проделали колоссальную работу. И я должен признать, это лучший чувашский алфавит за все время. Иван Яковлевӑн 27 паллӑллӑ татӑклӑ йышӑннӑ алфавичӗпе 50 ҫула яхӑн пӗр улӑштармасӑр усӑ курнӑ. Ку алфавитпа нумай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Вӑл шутра псалтир, Библин ҫӗнӗ халалӗ, календарьсем, ҫавӑн пекех вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, агрономи, ветеринари, медицина, утарҫӑ ӑслайӗсенчи тӗрлӗ статья тата илемлӗ литература. 15 минута тӑсӑлакан фильма куракансем шыв сыпнӑ итлесе ларчӗҫ. Вӗрентӳллӗ, кӗске те тарӑн шухӑшлӑ. Ҫапла хак пачӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков. Иван Яковлевӑн мӑн-мӑн мӑнукӗ Любовь Ордынская сӑнара уҫса панине палӑртрӗ. Актер ӗнентерӳллӗ вылянине каларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев фильма шкулсенче кӑтартассипе ӗҫлеме пуҫлассине палӑртрӗ. Пиртен пӗри кино ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре те хаклама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов.